Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы управлени Дзауы районы мидхъуыддӕгты управлени ӕмӕ Дзауы районы хъӕды хӕдзарады кусджытимӕ иумӕ ауагътой рейдтӕ хырхӕйфадӕнты куыст бӕрӕг кӕныны тыххӕй, стӕй хъӕд калыны домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. По результатам проверки нарушений не выявлено. Всего было проверено 12 пилорам, 10 из которых находятся в собственности индивидуальных предпринимателей, а 2 в собственности юридических лиц. Дзауы районы хъӕды хӕдзарады кусӕг Тедеты Хсар ныхӕстӕм гӕсгӕ хырхӕйфадӕнтӕ кӕмӕн ис, уыцы амалиуӕггӕнджытӕн ӕрвылаз дӕр хицауад рахицӕн кӕны фӕйнӕ фӕндзай кубометры хъӕдӕрмӕг ракалын. Мохтызаст нумир кӕнын байдайӕм, банымайӕм сӕмӕ уыдо хиса, уыдо сехса ма бахӕссын байдайӕм, касамӕ. Пак кӕнӕм сӕмӕ нӕ нумир бӕлас нӕ ралыг кӕнын байдайӕм, нӕ раласынч. Ӕмӕ сафадын байдайӕм, мӕ сӕсте среализовать кӕнын байдайӕм. Кӕмӕндӕрты хӕдзар чи аразы, хисонмӕ дӕр раттын байдайӕм. Мӕ афтӕ кусӕм. Нӕ закъон ничи ницы кусы. Иуылдӕр закъон по всем порядок нӕм ялсамӕ. Ахӕм рейдтӕ уагъд цӕудзысты нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр. Цоциты Фатимӕ, Гӕбӕраты Вадим, Цхуырбаты Верӕ, информацион рауагъд абон.